Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin kaum muslimin jamaah subuh, kemana riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, sitinajaki pada sukkuru maraja mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Rimuka pada engka tamanneng nawere kesempatan, nawereki pakkulleang, terutamani nawereki pallomo-lomo, nengka pada macinna atitta, pada hadere mahaderekiwi kewajibatta lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Mamuare'i napattugengkengekki Puang Allah Ta'ala teppe'ta, pappojitta ri decengnge, nengkaki pannennungengngi passuroanna Puang Allah Ta'ala, niniriwi pappesangkana, iya mancajie kunci atas segala kebaikan. Decenna lino, lebbi-lebbipa adecengetta matti ri esso ri munrinna, insyaallah. Selanjutnya kita bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae nautusukekki Puang Allah Ta'ala, tiwirekki agama, tiwirekki apatiroang, iya engkae nawereng Nabitta jaminang, Nabitta sendiri marekki pengakuan, makkeda, "Wa in tamassaktum," narekko makkatenniwi, mualitutuiwi iyewe agamaewe, "lan tadillu abada," pura de natapusa mannennungeng, de natasala laleng tuttumpare. Kemanapun pergi dan dimanapun kita berada, insya Allah selalu kita mendapatkan petunjuk. Iya agamae iyanaritu agama selleng. Iyatona napatu-patukeng Puang Allah Ta'ala ko siddi ayat ko ilalenna akorangnge ri makkedanai, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna to mateppe'e, orowane makkunrai, to matoa, to malolo, lebbi-lebbi pa idi to lanjut usiaena. Saba idi asengnge tauwe makkada macawe'ni angoloiye, mabelani abbokorie. Aga naseng Puang Allah Ta'ala makkada, "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Tapi kessingiwi teppe'ta, tapi kessingiwi tau'ta lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba sitongeng-tongennae ametaureng, sitongeng-tongennae sesempurna-sempurnanya takwa kepada Allah. Yang kedua, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Naja laloki na engka mate ri tengngengkata paselleng tongeng-tongeng. Nah, jaji ro agamata, iyaro agama sellengnge yakkuragaipa. Tena wedding iyaro tuli yala prinsip makkeda, yako Puangnge tona malenga petunjuk, yako Puangnge namalenga cenning ati, to mappeso daburu asennero menurut gurutta. Iyaro agamae melalui proses, melalui pembelajaran. Yako dena yakkuragangi, dena yakkaresongi, dena irulle pahangi, dena irulle missengi. Makanya engka siddi haddese masahoro narampe muballik e, makkada, Na iya sempajanna to ke paddissengengnge, duanrakammi namaserro lebbi ketimbang sempajanna tau bongngoe 1000 rakang. Naulle ko ipikkirisiwi secara sepintas makkeda, "Bah, aga mana ya, pekko mani ga batena ero to maccae meng. Pahang ero agamae, naulle mani sibebba ladde iyaro keutamaanna." Tapi yakko itelusuriwi, dihayati, memang bisa seperti itu. Makkeda duanrakang, narekko makanjai, sukkui, baik gerakan-gerakan maupun bacaan-bacaan maupun penghayatan ilaleng pelaksanaanna, ibandingkan narekko to massempajang bongngo, naitami tauwe kedo, naitami tauwe tettong, naitami tauwe roko, suju. Tapi ya, wedding jaji dena terpenuhi syarat dan rukunnya, sara essana sempajangnge, rokkonna sempajangnge, nasaba de napahangi hanya karena kesadarannya, namaccoe to namamalakengngi, tidak menutup kemungkinan memang duanrakammi sempajanna to pahangi agamae, to missengngi sibawa madeceng, matanekengngi yarega amegangengngi appalanna ketimbang sibawa iye to massempajang buta-butae. Makanya iyana naparellu, alhamdulillah, idi jamaah Masjid An-Nur yala sara iyewe, tuli tamba-tambaiwi taccedde-cedde. Apalagi tu idi rupa tauwe, tuli allupai pabennengnge sininna iyaro anu pura engkalinga, pura irissengngi, tuli mattette'ni, tuli engkai, tuli dena gaga perubahan-perubahan. Napanrita manenni je. Coba engka kapang koe, nasengnge te makkada 50-an tahun ni selalu dia ikuti kegiatan-kegiatan keagamaan. Tapi iya, makkodiro idi rupa tauwe, ini memang naseng Nabitta, "Al-insanu mahallul khata'i wan nisyan," onrotta takkalupai, gangkana ya pura si, ya lupai si, gangkana anu maladde mua irisseng, naiyakia yallupai, gangkana deni sinaya malakeng. Hadirin kaum muslimin, jamaah subuh engkae maneng riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ilalenna akorang malebbi'e, Surah An-Nur, narampei Puang Allah Ta'ala siddi pacaddio-rio lokeng idi atanna mateppe'e. Nawerekki semangat, nawerekki siddi motivasi, dorongan supaya kita selalu bersemangat, terutama laleng gaukengngi passuroanna Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, makkedai, "Wa'adallahu alladzina amanu minkum wa amilus solihati." Purai Puang Allah Ta'ala najanci atanna mateppe'e pole riko tu mennang, pole ridi rupa tauwe. Wa amilus solihati, ero to mateppe'e ro nagaukeng toi yasengnge gau-gau madeceng, amala soleh. Aga ijancingeng iya tau mateppe'e, namalakengngi arega napigau yasengnge amala soleh, makkedai Puang Allah Ta'ala, la yastakhlifannakum, de tekkupancajimmu tau makkuasa yarega tau makkuasangiwi, tau mapparenta melebihi dari yang lain. La yastakhlafan, saba iya tu tugasta idi rupa. Ya, nawerekki siddi tugas Puang Allah Ta'ala makkada khalifatan fil ard. Mancajiki khalifah, pemimpin. Tania pemimpin bawang makkada mancaji ibaratna lurah atau desa, camat, tania iyaro bawang. Tapi terutama iyaro bagaimana kita memimpin keluarga kita, memimpin ya ekonomi, termasuk ekonomi, saba iya makkokkoe kekurangatta, kelemahatta idi umma sellengnge pada umumnya, ya iyaro madodongngi ekonomitta. Iyana maderri to pakabiling-pilingi tauwe, de nakkada wenni, de nakkada esso, pella, cekke, pokoknya napasibettu-bettu maneng kasi wettue lo sappai. Bahkan mega ko silessuretta, ya de na madeceng papahanna, pokoknya naabaikan, nallupai je kewajibanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Ko napigau'i nasengnge tau makkada, ya, terburu-buru. Nasaba mitau'i nasalai wettu, nasalai kesempatan. Saisanna pada tau massala mappakkoro. De napahangi. Makkada namu maga bateta, mu maga bateta makkareso, bersemangat. Ya ko de napasibawai pangelorenna Puang Allah Ta'ala, cappu iya tu limatta benengnge kaya seppupu, puppu iya tu ajeta, de taberhasil narekko tanna restui Puang Allah Ta'ala. Makanya mestinya idi to mateppe'e, idi umma sellengnge, mestinya yang kita selalu dahulukan bagaimana pendekatan kita lokko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Ya, dibuktikan bara'na subuh. Aga usahata, aga jama-jamatta, mestinya kita dahului engkaki pada hadere. Ko de tasempa lo masigi, okko toni ha bolata tudang-tudangengngi. Gaukengngi parentana Puang Allah Ta'ala, nainappa tapagolo aleta. Setelah itu baru kita pindah ke pekerjaan sehari-hari kita. Tapi iya we, maderri nallupai, maderri naabaikanni silessuretta iya we. Pokoknya pasaddinna, tappa iya miro kada, kaga tu sarapang. Pura sarapang, kopi mana, kaga tu. Ai, aji ko mana tinro tomi mujung. Purai, ai, tappa luppe di laba. Pekko carana kira-kira. Iyana iya jancinna Puang Allah Ta'ala. Akkada, "Wala yastakhlafannakum," de takupancajimmu tau makkuasa, tau mapparenta, memiliki kelebihan, memiliki nasengnge tauwe power. Idi makkatenniwi kekuasaangnge. Tadia kekuasaangnge bawang na pemerintah, termasuk kekuasaan dalam menguasai kehidupan. Na iya ko irita iya na justru idi maka ega sellengnge iya we maka dodong ijajaki. 2 hari yang lalu engka pertemuan yang dihadiri oleh pejabat-pejabat untuk informasikan kepada kita, terutama iyaro engka siddi organisasi namanya FKUB, Forum Komunikasi Umat Beragama. Aga pemaparanna Komanda Koding yang mau merusak bangsa kita, merusak masyarakat kita. Ya ko bahasa kita malu ladde kamponna tau, tapi iya masyarakatta, kehidupan sehari-harita ko mai termasuk nia nasolangi. Perlu iwaspadai. Nomoro siddi, iyanaritu pengaburan agama. Bagaimana itu agamae dena namakanja pahanna tauwe. Salah satu caranya mega ladde muncul. Megani muncul aliran-aliran. Ya, apa itu masahoroe di tengah-tengah kita, Akademi Muhammadiyah, NU, Wahda itu. De to iya tu, pada idi madammu iya tu. Tapi ero makkokkoe, engka si, egana je irita, bahkan kare aga muncul si nabi, engka ni maddupa-rupang. Ini salah satu cara untuk merusak. Ya, ko iya na bermunculan, idi matu umma sellengnge siuno-uno, idi matu umma sellengnge okkoe sipekka-pekka esso wenni. Neko de igaga yasengnge persatuan, de ni gaga yasengnge assiwolong-polongeng madeceng, kurani silaturahmie, madodo toni dalle'e, maponco toni ajokkangengnge. Saba iyatu kehidupatta, iyatu dalle'ta memang Puang Allah Ta'ala menentukan. Tapi iyatu dalle'ta pada pole manengmi kui padatta rupa tau. Iyena tania bantuanna, tania kerjasamata sibawa padatta rupa tau, terutama ni idi mabbali-bali bolae. Idi engkai hubungan keluargata. Iyena tania idi sipakario-rio, tania idi bersatu padu mengatasi kesulitan, ai, marejjiki. Degaga. Maggaluki ana tania bantuanna tau, tegani paddompengnge, tegani pabbalu racungnge, tegani pabbalu pupu'e. Iya ko idi maneng makkada, "Ah, wisseng maneng mua, ulle maneng mua," ai, de taduppasi ko makko itu. Iyana de takerjasama sibawa tau laingnge marejjiki. Makkotodiro kehidupangnge. Makanya salah satu jalan untuk merusak bangsa kita, termasuk keluarga kita, masyarakat kita, nalakukangngi iyaro tau benciwi agamata, terutama orang yang tidak senang melihat kampotta, negarata tuli madeceng-deceng, aman, iyanaritu bagaimana memunculkan berbagai macam aliran-aliran, yarega paham-paham agama, sehingga berujung pada idi matu umma sellengnge sisala-sala, siabboko-bokoreng, idi matu umma sellengnge nasengnge makkeda deni gaga muncul yasengnge assiammase-maseng. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua yang merusak umma sellengnge makkokkoewe, terutama ni negarata kome makkokkoewe, iyanaritu generasi mudata makkokkoe. Weh, coba tabayangkan kasi anak-anak makkokkoe. Engka penelitian makkeda iyatu gare matu tahun 45, 2045 akan iyaro anak-anak bangsana makkokkoe, anak umur-umur SD, iyanaro matu tahun 45, sekitar 20 pi tahun yang akan datang, iyanaro matu manjaji remaja-remaja manenni, bahkan masuk umur dewasa ni matu ro. Diperkirakan makkada kebanyakan ni matu generasita korottue de nagaga missengi mangajie. Akko tuli turu-turusi keadaangnge we. Aga mani, HP mani, nonroi heba. Nasaba iya makkokkoe anak-anak e, we, luar biasa. Ka pemberitaan ko Bandung e, ko Bandung bawa, nappa siddi kabupaten e, ita ero, dalam setiap tahun di satu kabupaten itu sekitar 64.000 anak-anak mengalami kelainan otak gara-gara terlalu sering memegang HP. Sitaung, 64.000 anak-anak mengalami gangguan otak gara-gara HP. Nah, iyana makkokkoe, kira-kira ko kampong tai mega to makkokkoe anak-anak, na de na najampangi anrewe, de najampangiwi matinroe, de na gaga istirahat. Iya ko takkala nakkatenni HP, ai, iya mani tu. Ko isuro mani mangaji, ai, de. Jadi hati-hati ki wija-wijatta makkokkoe. Jangan sampai makkokkoe merasaki makkeda, "Alhamdulillah, masagena-sagena mo atuo-tuongengnge, masagena makanja-kanja mo kehidupan." 2045 yang akan datang, iyena anak-anakta makkoe umur-umur SD, umur-umur SMP we, itulah nanti yang akan berjaya pada saat itu. Iya ko de igaga tapabokongi mappamula makkokkoe de tawerengi perhatian, kai mancaji itu matu wija-wijatta, iyatu nassabari baik keluargata maupun kehidupan masyarakatta weddingngi nasengnge tau makkeda mancaji masolang. Ini yang kedua yang perlu diantisipasi. Yang ketiga, iyanaritu akhlak. Akhlakna anak-anakta. Aja jenge. Ya, pada saat itu Andi Jamal bicara, kada tania aje makkokkoe anak-anak e maladde ya. Yakkitaurengngi. Mega haje makkokkoe tomatoa paha lebbi majapi akhlakna dibandingkan anak-anak e. Jadi, akhlak. Engka siddi bo, ero bo ero dilakukan oleh seorang peneliti yang meneliti kehidupanna daerah-daerah yang mayoritas selleng. Ternyata dalam kesimpulannya, naruntu'i, namatiwi makkeda di mana negara yang mayoritas umat Islam, di situ lebih rendah kehidupannya, terutama kehidupan ekonomina. Padahal iya nange najancing Puang Allah Ta'ala, "Wa'adallahu alladzina amanu minkum wa amilus solihati la yastakhlifannakum." Najanci Puang Allah Ta'ala maka, iko tu matu to mateppe mancaji penguasa, iko matu kuasai manengi termasuk ekonomi. Tapi ternyata hasil penelitian sisala. Justru yang paling mariawa kasi kehidupanna, menyedihkan kehidupannya adalah negara-negara yang mayoritas nasengnge te makkeda selleng maneng. Dia telusuri. Magi na makkoi kehidupanna? Ternyata jawaban pertama ditemukan nasabari iyaro negara-negara sellengnge, iyanaritu iya riolo nakkatenni masse'i agamana tauwe sibawa naamalkangngi sesuai petunjuk, iya makkokkoe umma selleng mega nasalaini mamalakengngi iyaro ajaranna agamae sibawa madeceng, nalette okko mamalkangngi iyaro pengaruh-pengaruh termasuk seperti yang saya sebutkan tadi, yang sangat merusak. Nallupaiwi agamana. Kenyataan. Mega nallupaini majjuma ko esso Juma'i. Kairo siddi sahabat, sahabat sehari-hari ya. Kebetulan berkecimpung tosi alena ko yasengnge jamaah tabligh. Nah, saya iya Pak Ustaz, ko menre ka Juppandang, prinsipku tosi tu iya, eko kebetulan iya esso Juma ujokka, tegi-tegi monro, tegi-tegi kampong na ibangna naseng okko tu esso Jumae, okko to na tu Paleppang, okko to makkeda Paleppang na iya, ko na melo lesso. Jadi ubali, kada bae. Tattamba situ biayata. Tattamba itu biayata, ibaratna kopi Pangkep Leppang. Kada iya memang Ustaz, tapi 5.000 atau 10.000 tambahanna, tapi dena to majjuma ko itu turus-turusi tu. Kega naseng talebbireng di 10.000 na de tassempajang Juma. Wah. Nala to akkalekku iye, kada cocok to je prinsip iye. De bine ulle pamamalakang de pa na ulle apa iyaro, biasa tero tuli pasibali-bali makkada penting ladde to kaje. Iyaro. Jadi, iya we siddi tawe. Coba prinsipna iyaro. Nah. Aga pi kedua? Ya, naseng ko to, iya, tu dasar prinsip Ustaz, ko jokka-jokka ka lao dare'e atau lao galungnge, uruntu ko mitu buah-buahan maddenne, na de gaga punnana, ai de wale. Raka yapo iya, ya to ko ya uruntu makko itu, wala ko iya. Itu sisalai paham. Makkeda alena, "Ya, apa ya naseng?" Oh, utanna kada, "Magi tette malai?" Na terbiasa makko tu iya, ya lanunna daripada bonyo bang, kada ulebbireng iyaro pau e bonyo daripada iya matu i bonyo-bonyo. Kada, ya ko je tiku laleng, ko irulle pe makkatenni pahanne silessurengnge we, ai, nasalama manenni iye we. Makkokkoe tania pau. Motoro aga dette tau. Tania makkokkoe pau, tania jampu. Bahkan de dette i. Narempeki. Iya ko jampu mo, pau mo, massangkana ko nenreki bolana tau. Taniana ponna pau e na nenreki. Ponna pau addingenna tau e nenreki. Jadi okko ni monro jadi. Bapak-bapak yang saya muliakan. Ini pengamatan oleh seorang yang melakukan penelitian. Iya tau, iyaro passabareng nomoro siddi na mengalami kerosotan kehidupatta idi umma sellengnge, nasaba iyaro amegangenni iyaro, nasalaini ajaran poko'e, iya maniro cabang-cabangna, iya maniro malomo-lomoe namalakeng, gangkana kadang-kadang yang fardu diabaikanni, nasengnge te makkada kadang-kadang ni terbengkalai. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, passabareng namasolang kehidupanna umma sellengnge menurut ye hasil penelitiangnge, iyanatu ilmunya. Anak-anakta, generasitta, we, engka baru-baru sahabat, iyaro memang pappurai menjabat kepala dinas sosial provinsi. Nacarita-caritanga, kada Kamir, pole ka biasa sibawa Yahudie. Yahudie sibawai Habibie tempona pada makkuliah riolo ko Jerman. Langkah pertama naseng Pak Habibie mengaku de naulle juara siddi, pokoknya juara dua mi, juara tiga. Jadi tuli loma manu koro maddenge-denge koro Yahudi, makkada, "Pekko mani ga batemu magguru na de ulle cauko. Na de minimal padaki." Karena makanja hubunganna, persahabatannya, akhirnya napoang, napau rahasiana iyewe, anu, Yahudi lokko Pak Habibie makkada, "Iya tu, makkumatoro idi pagguruakki," makkada, "Iya ko to melo magguru ko wenniwi, ko to paseddinna tette-tette 3, cemmeni naseng jolo. Betul-betul dibasahi seluruh badan. Iya ko purani naseng cemme, to tudang-tudang naseng jolo mabbaca-baca Quran." Padahal iya Yahudi tania selleng, tapi tudangi mabbaca-baca Quran taccinampe. Menurut pemahamanna, ajaranna, pole koe agamana, makkada cerdas tau iya tu ko tuli mabbaca Quran. Nah, sebenarnya idi nasallangnge iye cocok ladde mamalkan iye we. Generasi tana, anak-anak tana. Coba, sininna iya tu pakkapala e, pasti orang cerdas itu. Ya, ko ipikiri si we, silampana kertas bertuliskan bahasa Indonesia na melo yapala. Ai, siladdeki. Iya tu lagi Undang-Undang Dasar 45 iya tu, de na mega tau mapala iya tu. Mapute ni lo ko depa ulle mapala. Iya tu na. Tapi iya ko akorang, alhamdulillah, engka muto cedde apala-apala kasi. Iya muto ipake mappassempajang. Alena anak gurutta Pu Imang. Coba, siddi Quran napala. Saba magai, iyaro akorangnge tania sekadar bacaan, tapi aga naseng Puang Allah Ta'ala, hudal linnasi wa bayyinatin minal furqan, iyatu akorangnge, iyanaritu apatiroangnge ri sesena rupa tauwe. Apatiroang. Jadi, iyatu akorangnge, mestinya iyana nabuktikangnge isaliwenna agama sellengnge sehingga sebahagian mengalami mendapatkan kecerdasan, idi umma sellengnge nasaba iya baikani terima kasih. Yang penting irisenni baca. Gangkana lima sa ko ilakka-lakkai, engka ta, engka da, engka sa, engka sya, engka so, engka zo. Itu enneng, mala enneng. Hurupu sa, tapi yako idi yalai parisi makkeda, yang penting tappusani okko tu. Sa sirupa manengmi, na siddi hurupu, ko bedai sebutanna, bedai penempatanna iyaro hurupu, lain itu bettuanganna. Iyaro riolo, kasiddi khalifah berkuasa, messui kebijakanna nasaba mega ladde cenderung mancaji callabai. Iyaro kemudahan iyaro sabangngero ko callabaiwi tauwe, de nakennai pajak. De nakennai sima. De nakennai, de natuli, de nakennai anu kerja bakti. Jadi mega tau pura-purai mancaji callabai. Wah, namati iyewe khalifah makkeda, wah, magi na de nagaga melo majjama kalaki kega manengi lao tauwe. Kare anu puang berubah bentukna. Mancaji callabaiwi. Wah, de na makku-makku itu pale. Meloi passura kebijakan iyatu. Sidinna callabaiye ipakennai manengi sima. Ipakennai maneng sima. Jadi muki isuro loko bawahanna, anggaplah gubernurna. Ya manenna callabai pakennai maneng si. Tapi iyaro karena berbahasa Arab, iyaro hurupu so ero yang bermakna ko huruf so okoro, sima, nakennai carepa cedde na mancaji engka titikna. Mancaji do, jadi so menjadi do. Nabacai gubernur, perintah ibaratna presiden. Semua callabai dikenakan pajak, dikenakan sima. Tapi de nakoro pahanna nasaba engka titikna, makkeda sininna callabai ilase maneng. Apa terjadi? Wah, terjadi kekacauan. Nasaba iyaro manengka kebijakan, kebijakan aga naseng iyaro benni makkeda naseng lele mo, makkeda mo anu pajjama toi, manengka ilasa. Mega apa nakasi korban ilasa. Walhasil ditelusuri, sure salah-salah, soa manjadi do. Jadi intinya di sini ilmu. Jadi iyatu idi umma sellengnge seolah-olah sebahagian berprinsip makkeda, yang penting maccani anakmu ko tu mengaji, yang penting maccani baca-baca ko tu ya, iya, panrita bawani ko melo botting. Yang penting okko tu tamma'ni SD. Mega na bupati, mega na anu de to tu na mungkin yakka ibaratna siddi pejabat. Aga. Mancaji makkokkoe, ibatasi ni yasengnge pendidikan, makkeda iya ko yawana mani SMA ijazana anana'e makkokkoe, yasengngi de pagaga sikolana. Yawana mopa SMA. Jadi bapak-bapak yang saya muliakan, jangan sampai terkena kita apa yang disinyalir atau apa yang dihasilkan dari sebuah penelitian ini, makkeda passabarenna idi umma sellengnge, nomoro siddi na karena kita isalaiwi agamata. terutama pengamalanna. Yang kedua, na karena paddissengeng. Yang ketiga, na karena akhlak yang sudah rusak. Ko irita ko televisi. Ternyata di ibu kota Jakarta ditemukan sisiddi perusahaan besar memproduksi ero film-film porno. Bayangkan kerusakannya generasita. Ko iya bangsana iya, ko dena ibendu bangsana iya. Jadi memang wajar napparingerrang Puang Allah Ta'ala makkeda, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Iyatu waramparangnge, anrengnge wija-wijae fitnah, iyanaritu ujian loppo lo ri seseta. Mega me to makkokkoe to sogi, wah, yolo bolana, nasengnge te makkada oto deje wedding nagessa laleng. Onro kanja'na, tapi aga? Otona mi tau itu. Mega makkokkoe. Nah, ya pokok isinggung-singgung cedde ni iparingerrangi, wae, nakatuluni iyatu. Anunna iyatu, uragana iyatu, makkada melo ka paggerri ustaz e aja natuli napoi bahasana iyaro. Melo paggerri ustaz e. Jadi makkokkoe waramparang, yang kedua wija-wijatta. Kita semua ini termasuk kebanggaanta, termasuk nasengnge tau makkeda lakara paling berharga, paling bernilai idi tabolai siddie tau narekko engka wija-wijatta. Iyatu dui, iyatu ulawengnge, iyatu galung maloangnge, iyako sala-sala wijatta, pemegai memani, paloangi memani galutta, pemegai memani ulaweng tataro, tataro memani malise rekenitta sebagai tabungan. Tapi iyako iyewe masalah iyewe, cinampe dacappu maneng iyatu. Wedding jaji engka mopi ko tutuli mannato, tuli engka mopi ko tutuli makkampareng, nacappu maneng matu iyatu. Jadi, ya, tapi ko iyatona iya mattuju laleng ya, inilah kebanggaan kita semua umat Islam. Makanya agamata mancajiwi kewajiban ri seseta, mancajiwi amanah ri seseta, makkeda waramparangnge melo memang parellu isappa, parellu yakkaresongi, lellungi. Bahkan parentana Puang Allah Ta'ala, "Fa iza faragta fansab," iyako pura siddi jaba-jabamu, segera secepatnya pindah. Tapi wa ila rabbika farghab, yang menentukan keberhasilan kita, keberhasilannya seseorang, okkoi Puang Allah Ta'ala pabbungana. Makanya aja tasalaiwi agamata gara-gara sappa waramparang, aja tabaikangngi pendidikanna anakta gara-gara mitauki makkada cappu sitabungangnge, olo engka itamba-tambaiyangngi lamaloang, yakkamajaresi SPP dan sebagainya, cappu maneng matu iyatu, bahkan iyatu matu sala cedde naidi melo nabalu benneng engka wedding melliwiki. Narekko de igaga teppe'na, de gaga. Saya kira ini yang saya jadikan motivasi kepada kita sekarang, kepada kita semua. Mudah-mudahan mancaji perhatian ri seseta maneng iyewe. Makkada, ye Puang Allah Ta'ala, de nabatasiki mencari rezeki, naiyakia nakelorengi Puang Allah Ta'ala engka keseimbangan antara urusan linota sibawa akhirat. Hanya orang yang bisa berjaya dunia akhirat yang bisa seimbang, bettuanganna najama-jama mutoi kewajibanna passuroanna Puang Allah Ta'ala, nasappa mutoi pappedallena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, iyana yasengnge fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sekian, terima kasih. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.